Lord. Let us pray. Okay, let us pray first and put our presence. Let us bow, Lord Jesus. Lord Father God, we thank you for today. Salamat, Ginoo, it imo patuloy nga grasya nga ginahatag mo ha amon. Salamat, Amay namon, nga patuloy mo nga pagprotekta it amon mga kinabuhi. Ginoo, napasalamat namon it amon pagkatitirok yana nga aga. Holy Spirit, iniimbitahan ka namon yana nga ikaw it manguna hit amon yana pagbasa, nga magkamay-ada kami pagkahibaro nga magtanom hit amon mga kinabuhi, hit amon hibabatian ha kinaaga. Inisip amon mga kasingkasing, it amon hunahuna, nga pagpunoon namon it amon mga kasingkasing hin imo banal nga mga pulong yana nga aga. Lord, kon hin-o pa man po it waray dinhi, ikaw tumawag ha ira, mga tawo nga diri makaka-attend, ikaw it mag-bless it ira mga kinabuhi, nga patuloy la kami magsunod ha imo, nga diri la dinhi tubtoban it amon pag-aram, it pagbasa, it pagkauhaw it imo mga pulong. Patuloy kami nga giyaha hit imo mga pulong, Ginoo Jesu-Cristo. Patuloy ka namon nga pagsundon hit amon mga kinabuhi. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang, Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Thank you, Insi. Binabati, ah. Parang mahina. Ah, pala naka-down volume. Binabati. Kuan, didi nakita it Galacia. So, asya it gigin-admantaan mga taga-Corinto, an ira problema, an pag-review ngan pagtutdo ni Apostol Pablo ha ira. So, di ba? Asya it tigam nita, para diri kita malilito it purpose. It Mateo, Marcos, Lucas, Juan, kinabuhi it ni Jesus. Pareho man it hin kuan, parang biography ni Jesus, pero diri hiya nagsurat. Iba nga tawo, kaya it Mateo, Marcos, Lucas, haros papreho hira, di ba? Pero may-ada mga himala hi Jesus nga diri nakasurat hit iba. Pero sugad han nga gin-share ni Insi. An usa nga himala nga ngatanan nga gospel nakadto, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, an feeding of the 5,000. So, magkakaiba it hira nga tawo, pero uusa it ira tema, it ira, an ira ginsusurat, mahiunong kan Jesucristo. And asya it an Marcos, halipot hiya, pwede it hiya basahan it unbelievers, kasi puro la it hiya mga action ni Jesus. An Lucas naman, an Mateo naman, kuan, pagsurat it niya ni Mateo, parang ngadto han mga Hudiyo, ngan it Mateo, kuan man it hiya baga discipleship manual, diri kita pwede mag-quote hin verse dida ha Mateo, tapos igpipirit ta nga dapat pagbuhaton hin usa nga diri natuo kan Kristo, kasi iton is para it hit usa nga natuo kan Kristo. Baga, tinuo an usa nga tawo kan Kristo, yana ano naman it pagbubuhaton. So, asya it parang pinakamaupay nga gabay it Mateo. Di ba? Lalo na it kuan, lalo na it an tinatawag nga Sermon of the Mount, an Beatitude, nga masugad. Di ba? An chapter 4, an dida han chapter 5 nga, "Blessed is the pure in heart, for they will inherit the kingdom of God." Kun susugaron ta, pag igsugad ta ito sa nga non-believer, parang, "Ha, blessed is the pure in heart, pagpapalain ang malinis ang puso." Ta kay wara man tawo nga malinis it puso. Nagiging malinis la kita para pagkatapos kita mapatawad hit Ginoo, tas, di ba, ginhimo kita niya nga matadong pinaagi kan Jesucristo. So, kun imi-misquote it hiya, it mangyayari hit, parang it kaligtasan is pinaagi hit buhat, kasi kailangan ta maging malinis hit kasingkasing. No, but kuan it hiya, ang ipinapakita dito nga after ni makarawat hi Jesucristo, magkamay-ada hin bag-o nga kinabuhi, God expect us to live like this, nga kailangan may-ada nim malinis nga kasingkasing para mahiupod ka hit ginhadian hit Ginoo. Diri nga dapat maging malinis it im kasingkasing para hingadto hit langit or hit ginhadian hit Ginoo, kundi ikuan ta hit aton, i-work out ta hit aton sarili nga as God cleanses us from our sin, we should walk in this way. Di ba nga diri na kita mabalik han aton sala. Sugad. And then, didi naman ha Lucas, it Lucas, maupay it hiya kasi didto it an istorya ni Mary, di ba, kung paano hi Mary kinuan han anghel, hi Joseph, kung tikang din hi Jesus, kasi may-ada mga tawo, as in, diri kamo, diri, hi ako ay, diri ko gina-expect na siya nga may-ada ko sangkay nga diri nakilala nga hi Maria ngay-an an nanay ni Jesus. Di ba, like, parang didto ta makukuan nga an istorya ni Jesus tikang hangkabata hiya. Then, mas parang an history ni Jesus, kun hin-o an iya mga kag-anak, kun paano nga naging tawo hiya, pero pinaagi kan Maria nga birhen. So, asya it ngan hit Juan naman, mas halarom hiya kasi an gintikangan ni Jesus, bag-o hiya maging Jesus. Nga anak hiya hin Dios, nga bag-o himuon an kalibutan, nakadto na hiya, upod na hiya han Dios. Baga ba mas halarom hiya nga pagkilala kan Jesus kasi an side han pagiging anak niya han Dios ngan pagiging Dios niya. So, asya it, an aton ginaduman tikang ha Roma, ngada ha Filemon, surat it ni Pablo. Kaya dapat iba it aton pag-approach, iba it aton pagbasa. Aton dapat may-ada ta hit mga question nga kakan-o in igsurat, kay ano in iginsurat, hin-o in an nagsurat, ngan hin-o in an mga ginsuratan. Di ba? Para diri kita nami-misquote, tagdanay an kaistorya ni Apostol Pablo, mga Christian, pero i-impose ta it nga verse ngadto hit non-Christian, mami-misquote ta, diri ta, diri it nga magiging, mali-lead ta la hira ngadto hit kamalian. So, asya it, kaya praise God. Han una parang diri ko talaga it naiintindihan, but I praise the Lord kasi, di ba, hit aton pagturi ha iya, mas ginbubuksan pa hit Ginoo it aton mga mata. Ngan mas nakukuha ta it flavor, it karuyag igsumat ha aton hit Ginoo, in nga mga kinabuhi nira, an nga makita ta, tawo an ginamit han Ginoo han pagsurat han Biblia, pero may gabay han Banal nga Espiritu Santo. Ngan bisan an mga magraot nga ira ginbuhat, nakasurat dinhi an mga kamalian. Makita ta, an kamalian nira Moises, nira Abraham, nira David, mahihunong kan Bathsheba, pati hi Apostol Pablo, an iya pagpatay han mga Kristiyano, an iya pagdadakop. Very honest it Bible. Kaya, igko-question ta, ba, kay ano hiya nahisurat dida? Lord, ano it im igintututdo ha ak, personally, kun kay ano nakasurat it dida? Di ba, diri hiya bias nga istorya, unlike hit usa nga regular nga book or history. Parang it karuyag la mahisurat didto it kaupayan. Unlike hit Bible, nga tanan makita ta, bisan an mga tawo nga gingamit han Ginoo, may-ada nira mga flaws, may-ada nira mga sala, mga unimaginable nga sala, di ba? Nakapatay hira. Sugad kan Moises, nakapatay hira. Pero Lord, kay ano nga gingamit mo liwat hiya? Sugad kan Apostol Pablo, Lord, kay ano gingamit mo hiya? Hi Pedro, iginsalikoy niya, igindiwara niya hi Jesus, pero kay ano, hi Pedro la gihapon nagin pinuno ha simbahan. So, asya it mga sugad. And then, it mga problema nga makaka-relate kita yana ha aton. Like, ini mga churches in hira, an kaistorya ni Apostol Pablo, mga Kristiyano, Hudiyo ngan mga Kristiyano. Tapos may-ada nira problema hadto nga nagiging problema ta liwat yana. So, paano kita makaka-relate hit? So, asya it. Kaya guide ta it Biblia, di ba, nasugad ha Salmo 119:105, "Your word is a lamp to my feet and the light to my path." Guide naton hiya. Kay ano, hit aton kinabuhi dinhi makurian hi kita hit masirom nga kalibutan. Kay it hadi hi Satanas, but we have light. Baga ba hit yadi hit kasisidman, may-ada ta lampara, may-ada ta ispat, nga diri kita hipakdol, diri kita ma-lead astray, diri kita maligaw hit aton landas tipakadto hit Ginoo. Amen. So, didi, hi Apostol Pablo, di ba, nakita ta, hi Apostol Pablo, An may-ada niya, an eksena or an problema didi han mga taga-Galacia is may-ada mga tawo nga sinisiraan hiya. It nga be aware kita hit mga, like, dida hit churches nga nagti-take over. Kasi pwede it, like, sugad dati, nangyayari nga hi Apostol Pablo, nagcho-church plant hiya. Di ba? Sugad didi ha Galacia. An mga churches ha Galacia, kasi Galacia parang dako hiya nga lugar. May mga nagkuan hiya mga churches. Kaya lang, hi Apostol Pablo, pag may-ada na elder didto ha church, binabayaan na niya. Kaya lang, dida ha Galacia, an nangyayari, pag binabayaan, pag nagikan hiya han church, may-ada nagti-take over. Kaya lang, an mga nagti-take over, mga heresy, ginkokontra nira hi Apostol Pablo. Kaya nagsurat hi Apostol Pablo nga about han pagtutdo, pag binasa ta it Galacia, mas magiging halaram it aton, it iya pagtukoy about salvation. Ngan tapos it afterlife hit usa nga Kristiyano nga kinarawat kan Hesukristo. Tapos, an mas dako nga problema kasi inside problem, nakada mismo, mga membro mismo han church an nagkakaproblema. Di ba? Mas madali mahibang it church pag yaada mismo it mga membro it may problema. Unlike hit persecution, kasi pag it Kristiyano ginpapatay, mas lalong nakusog, mas lalong nadamo. Unlike pag dida talaga hit church, madali mabuwag, magkakamay-ada hin division. So, siya it, an may-ada nira ginyayakan, mahiunong kan Apostol Pablo nga ayaw it niyo, ayaw na hi Pablo, kay kulang it iya igintututdo. Kaya nga nasuga hiya han katikangan pala, hi ako, hi Apostol Pablo, diri ak naging apostol dara la ha akon. Ginpili ak han Ginoo. Di ba? Didto pala parang, kay ano daw la sugad hin an yakan ni Apostol Pablo? Ano an problema han church? So, sugad ngan an mga wrong teaching about salvation nga han mga kinabuhi, kasi, di ba, pag mga Kristiyano na, di ba, it Hudyo, pag kinilala it nira it hi Jesus bilang ira Messiah, not necessarily kasari hira hit church kasi ginpili na it hira nga mga tawo hit Ginoo. Like, diri it hira pwede piritan nga maging Christian. Hi kita naman, bilang Hentil nga kinarawat kan Hesukristo, we don't necessarily become Jew. Diri nga pag naging Christian kita, dara kay an Messiah han mga Hudyo naging Messiah ta liwat, diri it kaalangan nga magiging Hudyo kita, it aton lifestyle, it aton paniniwala, maging ma-Hudyo. Kasi iba it Hudyo, iba it Hentil. So, asya it an problema didto. Yana an problema han mga Hudyo didto, an ira pagiging legalistic. Kasi, di ba, an ira kinabuhi hadto is nasunod hira han batas. Di ba? An panuntunan nga anak hira han Ginoo is kasi nasunod hira han batas, an law of Moses, di ba? So, ha ira asya it an ira standard, kaya nga hi Pablo han sumugad hiya, kun hit mga Pariseo, han hibaro han mga kasugoanan, hi ako na it. Kumbaga, kun may-ada pa nira ikukumpara hit iba nga tawo, kun may-ada nira sususunan nga iba nga tawo, wara na nira maisususon kan Apostol Pablo. Kasi hi Apostol Pablo, he is the Jew of the Jews. Gihuhudyohi hiya to the point nga ginpapatay niya an mga tawo nga nakontra han ira relihiyon. Di ba, iya ginpapatay an mga Kristiyano kasi diri pwede nga mag-take up it Judaism nga hin pagiging Kristiyano. It Judaism, asya ito it relihiyon hit mga Hudyo. Pero kaya nga han namatay hi Stephen, nasugad hiya nga diri pwede ighalo it iyo paniniwala or it iyo ginbubuhat hit bag-o nga relihiyon nga dara ni Jesus. Di ba? Kasi it's about faith. Ta kay it Judaism, it's about works. Dara han ira mga ginbubuhat pagsunod kan Moises. Ta kay han dumatang hi Jesus, han mamatay hi Jesus, napun-an na it nga kasunduan, ngan may-ada bag-o nga kasunduan nga iginhatag. Hi Jesus, di ba? An duduha la, an higugmaon an Dios han labaw nga tanan, higugmaon an igkasi tawo sugad han paghigugma han sarili. Diri it pwede pagtig-ubon iton nga duduha nga relasyon, nga relihiyon. Diri ba kay an ira tinutuohan, an Ginoo, pwede nga bisan natuo hira kan Jesus is pagtitig-ubon. No, it's not. Kasi it mangyayari, faith plus work. Ta kay it salvation, diri faith plus work. Faith alone. So, asya it an ira problema. Kaya nga, hi Apostol Pablo, mababasa ta dinhi nga gin-rebuke niya hi Peter. Hi Peter, nadiri hiya han pakisama han mga, nakikisama hi Pedro han mga Hentil, kaya la, pag kinikita hiya han mga igkasi niya Hudiyo, baga ba naiwas hiya. Kasi nakadto la gihap an ira pagsunod, like, an ira kasi pagkulaw, an pagkulaw han mga Hudiyo, han mga Hentil is magpakasasala. Makita ta an self-righteousness han mga Hudiyo. Kasi mababasa ta dinhi, nakadto talaga it sinugad hiya. Itinuturing namin na mga kasalanan it mga Hentil. Kay ano, wara man nira Ginoo. So, di ba, an legalism han mga Hudiyo. Yana, ano an problema han mga Hentil? Sugad ha aton nga wara kinikilala nga Ginoo dati or nasamba hin mga diyos-diyosan. Because we are saved by faith, not by our own works, nagkakamay-ada hin liberty to sin. Di ba? Like ha aton, kita mga Pilipino, dinako kita nga mga Romano Katoliko nga, like, diri ak maaram ha iyo, pero this is my mindset. An ginhuhunahuna dati. Namatay na, gin-share ko na in dati. Namatay hi Jesus, okay na ak, kun magsala ak, patatawaran ak hit Ginoo. Makikita ta it liberty hit saved by faith nga ligtas ma ak, bisan diri ak magbuhat, or wara ako ginbuhat nga bisan ano, pero naligtas ak. Kaya nga nasugad hi Apostol Pablo han mga taga-Roma, yana kay iniligtas na kamo, ngan mas maipapakita hit Ginoo, hit aton pagsinala, or hit kadako hit aton kasalanan, or hit bisan aton nga kasalanan, mas naipapakita hit Ginoo it iya habag. Kasi nga, waray dako or guti nga sala nga diri kaya patawaran hit Ginoo. Yana naman, nasugad it an pakiana ni Apostol Pablo. Yana naman, masugad kamo, para mas mahipakita hit Ginoo it iya habag, dapat ba nga magpinakasasala kita? No, nasugad hi Apostol Pablo, because God is not mocked. Di ba, diri ta mauwat hit Ginoo it aton mga motibo. So, asya liwat it an nangyayari han mga Hentil. Kaya nga, mas, di ba, dako it aton hibabaroan didi about salvation, like, hit aton pagtutdo nga faith, we are saved by faith. Na matatalwas it usa nga tawo pinaagi hit pagtuo. Diri hit aton buhat ngan it napapatawad it aton mga sala. But then, the question is, dapat ba magpinakasasala na la kita kasi napapatawad man kita hit Ginoo? No, because we will be judged by our works. Sugad han aton ginbasa kakulop han mga taga-Corinto. Hahatulan kita, maharap kita kan Jesucristo, hahatulan kita han aton ginbuhat, maupay man or maraot, ngan igahatag niya it kaparusahan nga aton deserve, or kon deserve ta matagan hin reward, tatagan kita niya hin reward. So, asya it an eksena didto nga han an kinabuhi nga sugad han an liberty, an kalayaan han mga Hentil, nga sobra nga kalayaan nga bisan, like, for example, it usa nga tawo, masugad kinarawat na kan Jesucristo, tas mabalik han iya luma nga sarili, tas pagbibinuhaton nga pagbibinuhaton, la gihap it magraot nga binuhatan. Mababasa ta liwat dinhi ha Galatia 5. Di ba, it aton key verse, Galatia 5:20 to 23, an bunga han Espiritu. Pero bago igsumat an bunga han Espiritu, iginsumat la anay didto ni Apostol Pablo an mga, ano, an kinaiya or an kinabuhi han mga tawo nga patuloy nga nagbubuhat hini nga mga sala, kun ano an mahinanabo ha ira. Basahon ko na in very short, nasugad didi. When you follow the desire of your sinful nature, the result are very clear. Wait la, sorry, English. Galatia 5. Galatia 5:19. Di pa ak nagpapagatas kan Lola. Dako kasi it tiyan. Lola, wait la for a while. Sugad didi. Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. So, hi kita, waray karguti nga sala nga diri kaya patawaran hit Ginoo. Pero once nga asya ini it atan pagbinuhaton hit atan kinabuhi, waray ta kaligtasan. Kasi, di ba, hi kita, kaya nga it tawo, hit pagiging matadong mahingangadto ha langit, makakaupod hit ginhadian hit Ginoo. Pero kun it usa nga tawo patuloy nga magpipinakasasala, magbibinuhat hin wara lugar hit usa nga tawo nga suga hini it lifestyle, especially pag namatay nga asya ini it kinabuhi. Kasi after life, waray na second chance. So, nasugad didi. Ang mga sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga diyos-diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-away-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo katulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. We don't say, "Bahala na it Diyos sa akon." Kasi may standard hit Ginoo hit paghukom ha aton. Kaya nga, di ba, dati, permi an aton linyahan, kita Kristiyano, nakilala kit Ginoo, nangunguros kita, nangangadi kita, nasimba kita. Pero diri. Kasi it Ginoo, may-ada na niya ginhimo nga paraan. Asya ini it aton, like, hat, kasi maaram naman kita. Asya ini it aton iparamdam, i-explain, ipakita hit aton mga kapamilya, sangkay nga karuyag ta pag-share. We are not okay, Jesus died, namatay hi Jesus, pero diri pa kita okay. Unless sumampalataya kita kan Jesus, saka la kita magiging okay. Ngan didto ha dulo, pagiging tapat kita, didto nga as in okay na kita. Pero unless nga magsusugon ta it nga dalan tipakadto hit ginhadian hit Ginoo, we are not okay. Diri kita okay. Bisan kon namatay na hi Jesus ngadto ha, bisan kon namatay na hi Jesus ha krus para ha sangkatauhan, kon diri ta it kukuhaon, kon diri ta it ike-claim nga kaligtasan, diri kita okay. Kaya nga nasugad dida ha 22, "Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahan-loob, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili." Adi tak am. Sige, Inse, pagbasa na. Thank you. Wato pa na, ate, ano? Thank you, ate, pag-share. Galatia 1, 1 to 10. Mula kay Pablo, isang apostol, kasama ang lahat ng kapatid dito. Ang pagkaapostol ko ay hindi galing sa tao o pamamagitan ng tao, kundi sa pamamagitan ng Diyos Ama na muling binubuhay sa kanya mula sa mga patay. Okay, wala ni mute. 是选那个吃完了吗？是选这一种，类似这一种。我